قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. روى الحافظ السخاوي وغيره, имам Сахавис, кхиболу Ӏеламнаха далийна хьадис ду, أن النبي صلى الله عليه وسلم, Делера Делан салам цо элира аьлла, قال: من صلى علي عصر يوم الجمعة 80 مرة, рузба дийнахь шена, рузба дийнахь малхбуза хенахь шена 80, 80 раз салават диллинарг, غفر الله له ذنوب 80 عاما, Дала 80 шарахь цо латийр долу кегий къиношна гечдийр ду цунна аьлла, если хӀокхул цу хан яккхахь, цул кӀезиг ваха хӀита-вута, то есть кхин малхбуза хенахь хӀинца санна, масалана, цо пятницехь малхбуза хенахь шена салават диллахь боху пайхамар 80 раз. 80 шарахь и вехча, оцу хен чохь цо летийна долу кегий къинош дуй, царна АллахӀ Дала гечдийр ду аьлла хьахийна. ХӀара хьадис иштта еза Ӏамал юьйцучу меттехь далла мегаш хьадис ду, хӀара пайде хьадис ду. في فضائل الأعمال. ТӀаккха цхьадолу риваяташкахь деана именно муьлхачу кепара доккху салават аьлча, хӀинца اللهم صل على محمد وعلى آل محمد аьлча, туьй аьлча, цхьадолу некъашкахь хьадеана именно хӀокху хенахь, рузба дийнахь, малхбуза хенахь доьшуш долу салават, 80 раз, и муха доьшу? И муха доьшу аьлча, اللهم صل على محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي. Иштта ду иза. И оцу дешнаш аьлча, 80 раз, 80 раза, тӀаккха хӀокхо ма-аллара, 80 шарахь и вехча, оцу хенахь цо летийр долу кегий къинош АллахӀ Дала цунна гечдийр ду аьлла, иштта Ӏеламнаха хьахдина-кх хӀара хьадис. Цундела иштта Ӏадат лаца деза хӀара иштта доьшуш ца хуучунна довзийта а, хӀара Ӏеламнаха хьахийна, даржийна хьадис ду хӀара, فضائل الأعمال, еза Ӏамал ечу темехь дийца магийна хьадис ду хӀара. Дала къинхетам бойла вайх.